campo que ahora están abandonados, con restos de maderas y sarmiento, los árboles más viejos desbrozados son mi sustento. Comienzo a levantar mi carbonera contra los vientos, las llamas van prendiendo la madera. Se presenta la comparsa La Carbonera trayéndonos Picón de la Breña, ese maravilloso pinar existente entre los Caños y Barbate. Y aquí seguimos con Marco y Jenny. Qué botín el chiquitito del medio, ¿eh? Siempre me ha encantado de ver al típico, ¿verdad? Chiquitito, más jovencito de los demás. Ahí va, ahí va. Y destacando siempre por arriba, me encanta siempre. Vamos, estaba hablando con familiares de ellos y me han comentado efectivamente que es la primera vez que son muy, que son nuevos, que han asistido, que han dado el saltito ahora. Sí, la verdad que son muy jovencitos para ser todavía juveniles, ¿vale? Pues ahí están los tíos ya pegando fuerte. La puesta en escena es muy bonita también, muy bonito, muy trabajada, ¿eh? Muy bonito. Y el detalle de la montaña del humo, mira. Hay un gracioso las gorritas, por ahí. Como os contaba, las gorritas, también simulan. Una brasa de carbón. Sí. Y como los también. Los pantalones son de la misma tela de los sacos, ¿no? Ahí está. De esa de arpillera, como se llama, ¿no? Y el color rojo que le da un vivo al color, sí, el color de sepia. Vivir entre cadenas, ella que es tan presumida, si
sigue latiendo la pasión, suspirando cada día. Es la señorita de los mares, la salada claridad, la tierra mía. Qué bonito piropo, ¿eh? Que me gustan precioso. Los remates cortitos. Cádiz lo había, ahí está. Qué encantadito, qué gustito, ¿eh? Con mucho gusto, mucho gusto. Me recuerda la afinación a como se hacía mucho antes, que el contralto, digamos, es la octava del grupo. Va el grupo cantando el tenor, digamos, y él hace también el tenor, pero por alto, para que lo entienda la gente, la cual es la octava. Me ha recordado recordado, por ejemplo, Filibustero, que hizo la música Pepito. Y va mi hermano, era casi todo ya casi adulto, y mi hermano tenía 13 años. O sea, tenía que ir mi hermano, claro. Que para este chiquillo. Mi hermano Nene es esa, ¿no? Para quien no... Mi hermano Nene. Si no esté escuchando y no sepa quién es, sí. Pues autor de la Bicentenaria este año, de la música. Preciosa comparsa, la verdad. Preciosa también se ha quedado en puerta. Puertecita, sí. Tuvo un pase muy bueno este último también, con una letra bien bonita de Miguel Ángel Argüez. Siguen tratando, aunque a algunos le interese verlo morirse rabiando. Aquí por lo que parece solo prevalecen los grandes partidos, mientras seguimos perdidos en medio del vendaval. Fuimos la primera población de toda nuestra comarca, puerto de España, en el comercio pesquero, cuando los del campo no tenían para dar a su familia ni un pedacito de pan, encontraron en Barbate donde poder trabajar y dar a sus hijos futuro y prosperidad. Ya nos quitaron los barcos, ya nos quitaron los campos, solo le quedan quitando la ilusión y la alegría. Paso doble, más precioso, más bonito, precioso. Qué puñaladita al final, ¿eh? Arriba Barbate. ¡Ole! Expresado esa piedra desde el cariño. Que hay que levantarla. Y se nota que han cantado la letra con más garra, ¿eh? Porque expresado la han sentido. Además sin acritud, sin la protesta, sino con el cariño, con la pena de haber sido lo que fue Barbate, como dice. La de hambre, digamos, que ha podido quitar a la gente que fue a trabajar y cuando dio un trabajo. Y que ahora se encuentra como está. No se debe dejar de lado. Barbate es que no hay que dejarlo a un lado. Porque ahora esté pasando. Yo tengo un cariño especial por Barbate porque lo paso bien allí. Yo tengo muchos amigos allí. Yo quiero dar un besito, por favor, a mi amigo Chico, el hermano de Arturito. Ah, de Arturo. El hermano, el Chico, que ha trabajado conmigo, un amigo mío. Un besito muy grande, padre. Que tengo mucho cariño. Pues nos quedan los cuplés. Pues me ha encantado. Los pasodobles, tanto en música como en letra. Y la interpretación, perfecta. Nos quedan los cuplecitos con ese estribillo tan bonito que nos trajeron el otro día.
Gracias a los dos cuplés y muy elegante muy dentro del estribillo, muy picantito, pero elegante. Y el segundo, muchas gracias, ¿cómo ha salido el chiquitito? Ya con figurante, con cameo y todo, con ya. Con cameo. La papa, ya, el rendecillo que ha salido. Pues nos vamos a despedir de los amigos Geni y Marco, que nos han acompañado, gracias por estar aquí. Muchas gracias a ustedes por invitarnos. Bueno, nada, Geni, hoy que ensayar, ¿eh? Ya, llegaré tarde. Bueno, llegaré tarde. Madrid, Juanma, pero bajo. Que tengo ganas de un poquito de fútbol también. ¿Eh? Tanto que andamos. Yo tengo ya ganas de dejar de ensayar. Nada más que queda para cantar, nada más. Para cantar, ¿eh? Que sí. Y divertirnos. Y, ya, mucho, y tengo unas ganas de ver una película, ir al cine y ver una película. ¿A que sí? Y aunque de cambiar el silla de todo el mundo. Y muchos autobuses. Y de la raya, ¿no? A las 9:30, que ahí. La raya o Águila Roja, cualquier cosa de esa. Nos disfrutemos a escuchar el popurrí de la comparsa de la Carbonera de Barbate. Están disfrutando en la escena. Dibujando sobre la silueta de los cielos el horizonte.
hermosa paleta de sus rayos va pintando. De rosa a la mañana y de verde a los montes. Recogiendo los sacos de mi carboncillo sobre el borriquillo, empiezo a colocar. Los dos caminando con paso tranquilo por vereda del camino que llega hasta la ciudad. Soñando a Caín desde lo lejos, queriendo ver los reflejos de su sala claridad. Soñando a Caín, soñando acá, entre la bruma adormecía, como va despertando junto a los mares y a la clarita del día, el sol comienza a brillar y aprieto mi caminar. Puertecita de tierra, ya vamos cruzando. Mientras le voy hablando, mira la clara del día, la alegría, los colores. Vamos corriendo sería, mira, mira la plaza, las flores. Y mi burrito trotando va, seguido por los chiquillos. Alegre van replicando todo su cascabelillo. Con las ventanas abiertas, sol, nadie comienza a brillar. Y los chiquillos corriendo van, corriendo los carbones. Al suelo deja cayendo con su alegre caminar. Carbonero, carbón traigo, el carbonero venía a comprarme. Chiquilla, el carbonero. Entre tu pelo para
tengo.